Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel ISC Komputer. Pada kesempatan kali ini saya akan kembali melakukan upgrade SSD. Kali ini ke laptop Dell Inspiron 15 3511. Oke, sekarang saya akan langsung saja membuka casing laptop ini untuk melihat kemungkinan upgrade apa saja yang bisa dilakukan pada laptop Dell Inspiron 3511 ini. Nah, ini adalah penampakan bagian dalam dari laptop Dell Inspiron 15 3511. Ini bagian motherboardnya. Nah, di sini kita akan menemukan dua buah slot RAM, yang satu sudah terisi, yang satu belum. Jadi kita bisa melakukan upgrade RAM. Kemudian ini storage-nya berupa hard disk, dan di sini masih ada satu slot kosong untuk mengupgrade atau dipasangi SSD M.2. Ini yang NVMe ya. Jadi nanti saya akan melakukan upgrade SSD NVMe ke laptop ini. Oke, sekarang saya akan memasang SSD-nya terlebih dahulu. Nah, ini dia penampakan dari SSD M.2 NVMe dari Midas Force yang kapasitasnya 128 GB. Nah, ini pada laptopnya sudah disertakan baut untuk SSD ya, jadi kita tidak perlu membelinya lagi. Oke, kita sekarang melakukan pemasangan. Oh ya, sebelum melakukan pemasangan, jangan lupa untuk baterainya itu harus dilepas terlebih dahulu, seperti ini. Nah, setelah baterai diputuskan koneksinya, sekarang kita pasangkan SSD-nya. Oke, selesai. Sekarang kita kembalikan lagi, kita pasangkan kabel baterainya ke soketnya. Sudah selesai. Oke, sekarang sudah masuk ke dalam pengaturan BIOS. Yang kita periksa langsung bagian storage-nya ini. Nah, di sini storage interface-nya itu ada SATA 0 dan M.2 PCIe SSD. Dan untuk drive information-nya di sini bisa kita lihat untuk SATA 0 itu 1 TB Toshiba. Ini hard disk ya. Kemudian untuk slot M.2 PCIe SSD-nya itu 128 GB Midas Force SSD. Nah, untuk SSD NVMe-nya sudah terdeteksi ya. Dan untuk selanjutnya, untuk pengisian sistem operasi akan saya lanjutkan pada video berikutnya. Semoga videonya bermanfaat. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.